Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Kempor maze Bangladecor APBn fulicer sáñt loiyóre de asé dhaháit ókkole Rohingya refugee ókkolor uore ze zulum ókkol gorér, iínor mutallek añí zeddúr leila goríyore zani faijjí, nizor koumoré yían zanai dibolla saidde mor báiyain. Añí bicí yían loiyóre de asé duñra-duñri gorí saiyí. Mamala yían endilla kiyólla óiye, dinottú dine de asé zulum bicí ói zargói. Ar hás gorí Bangladece zendilla gorí sáñt diyóre de asé dhaháit ókkolore, Rohingyare, ze hodún refugee mozlumore zulum gorábar, iín duniyai de asé iín rukí kiyólla nofarer. Yíanor mutallek añí de asé bicí duñra-duñri gorí saiyí, biccác goró. Akérittú notija failam de ki hoiyó ar báiyain. Eçé ekkán hotá Bangladecor torfóttu hotá ekkán out goijjíl de asé, ekkán hóbor ki hoóil de, Amerikar raza Joe Bidene hoiyé de, Dokkín Eciyar maze de asé, hás gorí Bangladecót, yíantu hoddúr zobin zaga de asé, ítara Kiristanor dec banaibálla buli saár, yían de asé Bangladecóttu ijazot sail, Bangladece de asé yían ijazot node. Hotá yían onora yar age fúinno, Bangladecór zimmadare hoilde hotá. Añí yían hotá ar barara hoir báiyaindóre. Bangladecóre Amerikaye hoilde, yíantu ekkán de asé dec de asé Kiristanor dec banaibálla, en hoiyóre de asé hotágan Bangladece out goijjíl. Bangladece de asé Amerikare yían ijazot node, en hoiyé. Yían de asé ekkán bicí lamba maáni loiyóre hotá yían hoiyé de, yían ki zano né báiyain? Añí zeddúr leila gorí faiyí de. Amerikaye yíanor maze de asé aró ekkán izafa taib di duwa. Hotá óiye de yían de asé ICJ court-or, ICC court-or, United Nation-or de asé, héçe hodún hotá soler. Zeçé Rohingyar mamala soler, genocide-or case soler, héçe de asé dhoilla bodhoilla hotá ókkol soler. Hín one adde añí hoi no failleyó, zará legal tonzim ókkol asé, legal de asé, tarár office ókkol asé, zará lawyer dóri ham goré oinno oinno decor, ítarattú hín hóbor táke. Héçe kessú hóbor de asé, ítara midiyare hoó, ar kessú tará nohoó. Buzá né? Nohoó de hín añára fúni no fai, no fúni. Ziín hoó hóbor de hotá asé, duniyaire zana foré, hín de asé tará media conference gorí gorí héen gorí hoó de asé. Ar kessú hotá, kúbiya hotá nohoó. Nohoileyó hín one adde añí nozainleyó, hín uitará zane. Zará legal tonzim ókkol asé, ítara zane hín hotá hín. Kiyólla ítarattú lawyer loire contact táke. Hotá buijjó né? Tóile mor báiyain, ítara Bangladece de asé hotá, hotá onora zani faijjí de. Amerikaye de asé Bangladecor yíantu ekkán de asé Kiristanor dec banaibálla saár, en hoiyé de ki zano né? Yían Kiristanor dec banaibálla saár de no. Rohingyar ziyán case soler genocide-or, Arkanor mosola loiyóre, Arkanor girós boniyóre Rohingya, Borma hókumotoré zalem thóraiyóre de asé, genocide thóraiyóre ziyán case soler. Te yíanor maze de aijjó Borma hókumote yó Rohingyare Rohingya hoi no gosé. Hé, ar de asé Bangladece yó de asé refugee ókkolore de asé mumikká rakíbolla ar toiyar nái. Buijjó né? Toi zettór maze Rohingyare genocide goijjé, tóile uggúa genocide-or háiye de koumottú de asé, duniyair maze insáf dile, duniyair law mozin, duniyair de asé, dhoóñr dhoóñr criminal court-or de asé, fáisala mozin, koum híinore honó kiccú sára de, dec yíanore alek gorí diya foré. Koum híine nosaileyó, azadi nosaileyó, United Nations-or law mozin, koum híinore dec alek gorí diya foré. Buzón né? Hé hísafe zará duniyair insáf gorér, United Nation óite, ICC óite, ICJ maze hotá hín soler. Tóile Rohingyare zettór maze Borma hókumote de asé, Rohingya hoiyóre manibolla toiyar nái. Yar age yó hotá yían hoóilo de Amerikar óu ludor gua, ludo amma gua hoóilo hotá. Onora fúinno, yíanor maze Rohingyar murubbi ókkolo sáñt no de, Bangladece yó hát gorí sáñt no de, oinno honó dece sáñt no de, kiyólla? Arakan hoiyóre ekkán dec asé ziyán alek ói zaibolla buli saár. Duniyair law mozin, uggúa koumore Rohingyare de asé, oinno koum mili zuliyóre tará Rohingyare genocide goijjé hísafe, duniyair insáf mozin, duniyair insáf gorédde ítarattú dec yíanore alek gorí diya forer hísafe, ítara oddúr uddúa malumat loiyé, Arkanor címa hoddúr accíl de. Hotá buijjó né mor báiyain? Iín añí lila gorí sai baade hoóidde. Arkanor címa hoddúr accíl, Arkanor maze hodún hodún koum accíl, hon koum hoçé hoçé táke, ítarattú yar age listi goijjíl de, gusai ókkol goijjíl de, Bortaniyattú bekkún listi ókkol asé. Iín Dase ítara bekkún dase saiyóre baade hotá yián hoiyé de, Arkanore alek gorí dibar mouka maijjé ehón. Buijjó né? Arkanore alek gorí dibo de yó Rohingyare Arkanor girós banaiyóre. Hotá buijjó né? Rohingyare Arkanor girós banai di, Arkanor címa, focímor címa óiye de Feni dujja foijjonto. Feni hoçé? Bangladecót. Cottogram óite Koksbazar óite bekkún goillói. Arkanor bútore saiyé, mosola hoçé hoçé. Onti Bormáttu Sandakepur foijjonto. Yián Arkanor bútore. Yiánor maze Mogor adde Rohingyar beggín ókkole de asé beci beci bosór ókkol ítarare hókumot goijjé de endilla tarik maze asé. Héçe kissú de asé Moge buzái felaiyé, Rohingya loi ducmoni gorí buzái felaiyé, asól tarikor maze ín de asé leká asé. Hoi fare, buijjó né? Tóile ehón United Nation or torfóttu, ICC torfóttu, ICJ torfóttu, ítara zetór maze Borma hókumotore, hókumot asé Rohingyare Rohingya hoi manibolla toiyar nai. Tóile ítarattú ki foroz óiye? United Nation or law mozin koumor Rohingyare hámaká dec yián alak gorí diya fore. Tóile Rohingyare gaga di no fare. Héçe oinno koum asé de ítararó to hámaká e dec ittá hoi mana foribo. Hé hísafe Amerikaye Bangladecóttu de asé yián ijazot sail diye, Rohingyare de asé loi Arkanore yián alek gorí dibolla hotábattá soler, yián de asé Kiristanor dec banaibo yián hoiyóre Bangladecóttu ijazot sail diye Kiristanor dec banaibolla no, Rohingyar dec banaibolla. Hotá buijjó né mor bái? Añár zana mozin añí zeddúr malumot gorí fai yián hoóidde. Tóile yiánor maze Bangladece de asé beci, demak Bangladecór de asé matá gúri giyé goi. Demak de asé gúri giyé goi. Bangladece yá ki gorá dujje hoi fare né? Rohingyare zettór maze Arkanore alek gorí dibo, Arkanor címa de Bangladecór kule beci bák, Feni dujja foijjonto. Tóile de Bangladecóttu zaga yián zaibo goi. Tóile emotto Bangladec hókumottú ki gorá fore, ehón haliya hókumot asé, ibáttu ki gorá fore hoi fare né? Rohingya inore baijja hor gorá diya fore. Refugee inor zoriya Bangladecór moddé nuksan aiyér. Ítara zendilla torika loi fare, hámaká refugee inore far gorí dibo. Noóile Bangladecóttu zaga yián zar goi, duniyar law mozin, duniyar kanun mozin. Rohingyattu kissú gorá no foribo. Duniyar kanun hoibo de yián Arkanor címa duran hoibo de. Añí yar agor message hoiyí, inore lila goredde, ki hoó de Bangla maze inore todonto goredde, ICC torfóttu, ICJ torfóttu, United Nation or torfóttu, todonto ókkol party ókkol asé. Buijjó né mor báiyain? Tóile iín añí odde one no zailé yó Bangladece hotá yián zani faijjé. Arkan alok ói zaibo de yián maze Bangladecóttu oddek zaibo, Feni foijjonto zaibo. Kiyólla Arkanor tarik ki hoó de? Hotá buijjó né? Tóile yián Bangladecót ki boni giyé goi? Gum haram boni giyé goi. Buijjó né? Bangladece yá gum zai no fare. Rohingya inore ze hono surotor uore hámaká duñrai diya fore de hísafe, edda hottú de asé dhahaitor party tuli di, Rohingyar tonzim buli hoiyóre hono Rohingya no ina. Ar sumar sumar di Rohingya no. Hín tará nize baze tuli di. Hé, tarár di zulum gorar di fisóttu de, APBn fulice zulum gorer de dehór. Lekin duniyar muntu ki hoór Bangladece, hodin tará tará zulum gorer de. Buijjó né? Tará tará zulum gorer, hoiyóre hári zai fare fán, ó party uore tuli diyo. Onnore, ei dhahait hoó de ARSA tonzim, ARSA namor uore. Hale ARSA iba uba no. Iba furan ARSA uba no. Iba Bangladece banai diye de ARSA iba. ARSA ehón din de sodor klas, ino Bangladece settle óiya manúic. Kui koling, mui koling, bekkún to Bangladece settle óiya manúic. Ine bekkún mili zuli, deké de Arkanor bútore de asé, Bangladecóttu Feni foijjonto zaibo goi. Ei hísabe Rohingya inore zodi duñrai di fare de óile, Bangladec musibottu baci zaibo goi. Hotá buijjó né? Kiyal yián gorí, Bangladecór fulic ókkole, APBn fulic ókkole nize baze asé, héçe tará sáñt di, zulum goitte tará gorer, duniyare zanaite ki hoó, tin koum koum tará tará maramari de, dhahait fahait ókkole, ei folana dosra hoi. ARSA nam honodin no anibo ítara, kiyólla ítara banai diba. Zulum gorer de ARSA, gorar de ARSA, gorer de APBn fulice. Hale ki nam ainte harane, ó de fiddo asé to, ARSAr Ataullar nam ani boi táke. Héçe Ataullar hono dakil nai, hotá buijjó né? Tóile ino ehón duniyai zani hoijje báiyain. Te arekkán hotá añí hoila saidde báiyain, hás gorí Rohingya refugee maa boin ókkol, onorá hámica dua gorí tákte bazi ókkol, onoráre yar age zaiyóre aró zulum goríbo Bangladece. Hás gorí Bangladece goríbo de. Aró zodi gorá zaibo né, tará fisóttu zulum gorí deikké de na, aijja APBn fulice guli zalaiyé de. Manúic hozon zogora di de APBn fulice. Hín mumkin aró ítara endilla zulum ókkol goríbo. Kiyólla Bangladece ottó iye ehón. Amerikar torfóttu háwa iba bar. Buijjó né? ICC, ICJ torfóttu háwa iba bar. Arkanore alok guli félaibolla. Arkanor címa hoddúr hín Bangladece zane. Hotá buijjó né? Te ítarattú ki boni giyé goi? Ehón Rohingya ehón zulab boni giyé goi. Báiyain buijjó né? Étalla buli ehón dhoilla bodhoilla torika loiyóre e Bangladecót asé, ehón haliyan hókumot asé, íbaye zulum goríbo. Ín onoráttu zulumore, zulumottu bacibálla zar zar de asé, self defense, zar zar de asé, intezam tattú tattú gorá foribó. Onoráttu gorá foribó. Yar age añí onoráre hoilam, refugee maa boin baf báin ókkolore, onoráttu ekkán power asé. Onorá zeilla torikar faro, tuáñra nizor de asé difa nize goró. Buijjó né bái, zeddúr faro. Añáráttu, onoráttu aró bumikká de asé musibotor samna ókkol gorá foribó de, tálla hoóidde. Kiyólla Bangladece onorár rahám no goríbo. Bangladecor uore ehón háñtat faní giyé goi, nak borabor óiye faní. Bangladec sai, sai dekédde, bumikká zaiyóre, Bangladecóttu zobin hoddúr zaiboi. Feni foijjonto zaiboi, Arkanor bútore goli zaiboi. Buijjó né? Toi añí zeddúr malumat gorí faiyí, añí fura koumore yián zanai diyí bazi ókkol. Hás gorí Rohingya maa boin, baf báin ókkol, refugee ókkol, onorálla dua gorát así bái, bái, maa boin ókkol. Allah hefazot gorouk, yar baade onorá zar zar difa tete goríba, fardo torika loi, torika añí yar age hoiyí de éilla gorí. Onorá zeddúr faro, Allar modot loi onorá nizore nize zaze, nizor hefazot nize goríba. Allah onorár hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.